Om Swastiastu, alit-alit kelas 5 sareng sami. Punapi gatra rahinané mangkin? Dumugi sareng sami becik-becik, kénak-kénak kémanten, kari semangat nggih. Nah, anak-anak, bagaimana kabarnya hari ini? Semoga dalam keadaan sehat, dalam keadaan semangat, dalam keadaan bahagia, baik-baik selalu ya. Nah, pada pagi hari ini berjumpa lagi dengan Bu Guru Oki. Kita akan belajar bahasa Bali bersama-sama. Tetapi sebelum pembelajaran dimulai, alangkah baiknya kita berdoa terlebih dahulu agar apa yang kita pelajari pada pagi hari ini dapat bermanfaat. Baik anak-anak, nah pada hari ini kita akan melanjutkan pembelajaran bahasa Bali pada pembelajaran yang kedua, yaitu mengenai anggah-ungguhing basa Bali. Nah, anak-anak, sudah ada yang pernah mendengar apa itu anggah-ungguhing basa Bali? Anggah-ungguhing basa Bali inggih punika undagan-undagan ring sajeroning mabasa Bali. Artinya, anggah-ungguhing basa Bali itu adalah tingkatan-tingkatan ketika kita berbahasa Bali. Anggah-ungguhing basa Bali yening waliang sakadi wetipun inggih punika basa singgih lan basa sor. Anggah-ungguhing basa Bali itu terbagi menjadi dua, ada basa singgih dan basa sor. Yang pertama, Bu Guru akan bahas tentang basa singgih. Basa singgih inggih punika basa sané kaanggén nyunjungang utawi menghormati rikala matur majeng ring triwangsa, sang ngamong jagat utawi pejabat, atiti utawi tamiu sané durung wauh utawi belum kenal baik. Jadi, bahasa singgih ini adalah bahasa yang digunakan untuk menghormati orang yang derajatnya lebih tinggi atau disebut dengan triwangsa, orang yang memiliki jabatan tinggi atau pejabat, tamu yang belum pernah kita kenal baik. Nah, basa alus singgih niki wénten ané madan triwangsa. Triwangsa nika kakepah dados tiga, dibagi menjadi tiga. Sané pertama wénten wangsa brahmana. Sané kaping kalih wénten wangsa satria, lan sané kaping tiga wénten wangsa wésya. Nah, anak-anak, alit-alité sareng sami, basa singgih kakepah dados, artinya basa singgih dibagi menjadi, yang pertama, sané kapertama, basa alus singgih utawi sané kasingkat dados ASI. Sané kaping kalih wénten basa alus sor, sané kasingkat dados ASO. Sané kaping tiga, basa alus madya, sané kasingkat dados AMA. Lan sané kaping pat, sané terakhir, wénten basa alus mider, sané kasingkat dados AMI. Nggih, basa singgih kakepah dados petang soroh, utawi basa singgih dibagi menjadi empat bagian. Basa alus singgih, basa alus sor, basa alus madya, lan basa alus mider. Nah, mangkin sané kaping kalih, yang kedua, basa sor. Basa sor inggih punika basa andap sané mangge mabebaosan marep ring wangsa andapan utawi wangsa jaba. Artinya, bahasa sor itu adalah bahasa biasa yang digunakan ketika berbicara dengan orang yang derajatnya sama, ya. Nah, basa sor kakepah dados, bahasa sor ini dibagi menjadi, sané pertama, basa kepara utawi kesamén, lan basa kasar. Jadi, basa sor dibagi menjadi dua, kakepah dados kalih, inggih punika basa kepara utawi kesamén lan basa kasar. Nah, alit-alité, wangsa jaba rikala matur ring triwangsa patut nganggén basa alus. Nah, sira manten sané kaadanin wangsa jaba? Wangsa jaba nika sakadi Putu, Wayan, Madé, Nyoman, Ketut, Luh Rai, Madé Rai, miwah sané lianan. Nggih? Nah, imba utawi conto, misalnya wénten Madé Rai, Madé Rai wangsa jaba, matur ring Ida Ayu, sané kabaos triwangsa. Nah, Madé Rai matakon sareng Ida Ayu. Ida Ayu sampun marayunan. Artinya, Ida Ayu sudah makan. Nah, yéning mabebaosan utawi matur ring triwangsa, patut nganggén basa alus. Nggih. Nggih, selanturnyané, selanjutnya, triwangsa rikala mabebaosan ring wangsa jaba patut nganggén basa kepara utawi kesamén. Artinya, seorang triwangsa jika berbicara dengan wangsa jaba harus menggunakan bahasa kepara atau kesamén atau bahasa andap biasa, ya. Nah, sira sané mawasta triwangsa, triwangsa punika sakadi Ida Ayu, Ida Bagus, Ratu, Dané, Anak Agung, Cokorda, Déwa, Déwa Ayu, Gusti, lan Gusti Ayu. Nah, nika sané kawastanin triwangsa. Nah, yéning triwangsa mabaosan majeng ring wangsa jaba, patut nganggén basa kepara utawi kesamén. Conto utawi imba, yéning wénten Ida Ayu mabaos ring Madé Rai, Ida Ayu nika triwangsa, mabaos ring Madé Rai sané wangsa jaba, nganggén basa kepara utawi kesamén. Conto, Madé Rai lakar kija ento? Nah, Madé Rai mau ke mana itu? Jadi, Ida Ayu sané triwangsa nganggén basa kepara atau basa Bali biasa, ya. Basa kepara itu artinya bahasa Bali andap biasa, yang tidak halus dan juga tidak kasar. Paham ya, anak-anak? Nah, Bu Guru ulangi sekali lagi, yéning wangsa jaba, Wayan, Madé, Nyoman, Ketut, mabebaosan matur majeng ring triwangsa, sakadi Ida Ayu, Ida Bagus, Anak Agung, nika patut nganggén basa napi? Nggih, patut nganggén basa alus. Nah, yéning triwangsa, Ida Ayu, Ida Bagus, mabebaosan ring wangsa jaba, Wayan, Madé, Nyoman, nika patut nganggén basa, inggih, patut nganggén basa kepara utawi basa kesamén utawi basa andap, nggih. Nggih, yéning sampun, pelajahan ring rahinané mangkin indik anggah-ungguhing basa Bali, puputang Ibu dumun ngantos iriki. Dumugi alit-alité ngerti napi sané sampun Bu Guru paparkan iwau, nggih. Nggih, yéning sampun, puputin Ibu antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.